Эн керты ни, мар, пӧй, шуоно, мынам, пӧй, та лекарство, шуисько. Йыр шузе но вунэ, и йырам коть малпан лыктэ, со но вунэ. Малпанъёс вуно ик ке, тодэ ваёнъёс уг. 1943-тӥ арын Порвай гуртысьтыз фронтэ кошкиз. Магнитогорск карын нырысьсэ винтовка кутӥз. Анна Корепановалы соку 19 арес гинэ вал. Шедиз Карел фронтэ. Нырысетӥ нуналъёсаз ик нылаш ожлэсь зэмос туссы адӟиз. Прицепиться кариськыса быдтэ, и самолёт, штурмовик марым каре, лове. Так и батарея валлен йыр вылтӥ ик лове. И командир батареямы по штурмовой над головой шуса, это, кеськиз, ачиз ньыль пыдын плащ-палатка улэ. И со орудиос ведь раскомандовать ыбизы. И музъеме ик зурказ. Ӵапак со нуналысен зенитчица Перевозчикова вань самолётъёсты куаразыя тодманы кутскиз. Соин ик нылашез разведкае поттӥзы. Тодаз на 9-тӥ куартолэзь но, соку Анна Кузьмовна постын сылэ вал. Шумпотон ивор осконтэм потӥз солы. Вот пе туннэ нуналысен война быриз. Германия пе тыриз, это, куштӥз мармыстэ. И со калык ура, ура. И не знаю, сюлэм омал весь вообще. Оло оске, оло уг. И воштӥзы эшъёсын но озьы ик ӟыгыръяськом. Неужели, шуиськом, неужели? Дугдоно кадь но ум поты вал. Туэ Анна Кузьмовна Корепановалы 97 арес тырмиз ни. Улытозяз солэн ноку но нокинлы ӝожтӥськемез ӧвӧл, шуо сое тодӥсь адямиос. Быдӟым оже ветлэмез сярысь но азьло но ӧз вералля. Нылпиосыз куинь кузя. Унозэ анайзылэсь ож сюресысьтыз квартира басьтыны ужкагазъёссэ выльысь улӟытыкузы гинэ тодӥзы. Солэн дӥсез но, номырез но ӧвӧл, тӥни военной формаен со бертэ, озьы ик со кошке. Единственной пе тёткаез кыӵе ке вылэм ке, ака шуэ, со пе мыным ӝыны каравай сётӥз. Вить-а, куать-а пе картош сётӥз. Пуньы, кружка, и озьы пе мон потӥ. Анна Кузьминична али шуныт патерын улэ Эграын, ассэ туж шудоен лыдъя. Пыд вылам ветлӥсько ай, синмы но адӟе, шуэ. Котыраз нунокъёсыз но правнукъёсыз люкасько. Туала улонэз адӟемезлы кивалтэтлы тау каре на. Борис Петров, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Обучающих духовным ценностям.